Tindatine is more of uh, you know you, you see when you're doing one okora refix ninga uh, nogarukamu nk'ekyeshongoro it's uh, but I think tindatine nekora Eh, Tindatine nekora. Konka nogira noha owakwasa kukishitamisamu Nyowe. Nenki? Ah. Banza otemu akapera otoreke nobu wakwasa ebiro ebya Well, it's very spices ezi wakwasa kutekamu. Oh, it's hard to compare myself to her because she's a big person now. Kwonka mbwenu ninkakisitamiremu. Okay, turigira kya tindatine nogira okay no kyakwa kitara crossingire but ekya ekya home western Uganda nikiya ekindi kyowasa comparing na kiri. Grade Grade was a nice song. Sister a Charity. Very very nice song. Akasitama gye yakiteka gye kya that was a nice song. Very ekindi? nice. Ombozi abojo bo twine ba legend. Of course tubijwize. Twine Rasta Charles. Kyeshongoro ki? Abakyara. Wakitenga hati yeah, that akakora ekintu kirungi munonga. It's one song that right Then, now still still talking about legends twinemu ba Don Balamu oba bakazahi. Twinemu ba DJ Ali mbwenu omumanyi? Nkumucondozaho ningire aine kyeshongoro kyo. He has a long time song, can't recall his title but it was an amazing. Aba DJ aribo bamumanya babaire bariho obwire Okay. obu. Nekyamaani abeshongozi mugyenzire mwayetebekanisaje because omu January, February tubaire tutainemu byeshongoro bingi. Yes. Tuba releasingire music munonga. Eh, but waaba noreeba March ningira nimbashashura amabanja g'omwaka. Well, Na n'okugarura abaana aha mashomero. But now sometimes- March, here we go. Sometimes hariho eki barikweta compulsion. Ori arinzire nanka ashohoze areebe. Areebe ekyakora Which is kita. not a good idea anyways because it puts on pressure. Yeah. Hati that's why buri omwe ku arinzire nanka ashohoze buri omwe yarinda hati buri omwe twaba. Iwe egyo pressure noshaka kugizaho iwe nk'omweshongozi. Reka nkwihe omu ky'okupresentinga nkuteeke omu side y'omweshongozi. Well, I'm not on pressure. That's why you know what the poster yangye. Eh, eh. Wakireebe. No, aho aho kwenda niho kureleasingire. It's time mwetware. Okay, no okay, Simba GK, oine abantu abari nibarequestinga obweshongoro aha aha account yawe aha Twitter. Kandi ariko n'aha Facebook nindeeba aha Rita tukamushaba eh, yagira ngu tumuteere akeshongoro kuruga wa MZdek akuba arikweta Humura. Then Mosh Lilian yagira thanks for the show drop me na kwente going out to Isaac. Eh, n'akeshongoro kariyo abana nibe niwagira Koreba Mfumbata kuruga owa Geno Gion going out to Charity. Aho oine ohu atwira? I have this is Kaboya Kabayo Simon nashaba nterera Nkaronda by Ray G. I Nkaronda. think twatwakitiire aho then Wina twatwakitiire nakyo then hariho aha hariho Kankwasa Ann Caesar yagira nashaba tumuterere Kaberebere by Nice Henry ekibuzo nikimwe Eh. Nice Henry nowankunu Nice Henry nomunyankore nomuduyu which nomwana is wa very Kabere. nice kwonka mbwenu artist wakunu sebo. Eh, of course kugira ngu aine ebyeshongoro by'orunyankore bimwe ekyo nikyo nikimureetera yaba omweshongozi Anyway, waitu. Ethan aine contacts tukamugamba ezi eshaaha you have all the reasons Apa, no, but for real, listen Henry naaba ari nawe na na artist waitu for the fact that akeshongora ekyeshongoro omu runyankore nawe nitumutwariramu kwonka amaani amaingi nagateeka kuriya. Agarukye. Ni choice ye. Agarukye mazima. Hati nkubuze ne Allan Toniks n'omweshongozi wa nkahi? Nawe n'owaitu. Kwonka ekyo nokigamba ota? Nibo abari abaitu. Nibo abari abaitu nabo kwonka n'okugira ngu you know, eh, buri omwe aine you know, Yeah, choice when yeye they kusharamu program. kweshongora orwo rurimi ninka but once in a while bantu mwe abeshongozi abari omu central abanyankore, abatooro, abanyoro buri hamwe hoona ahu orikuba noruga nikyo kiri ekintu kirungi you know, once in a while ogume nobayo Bagamba akeshongoro abatooro. akeshongoro karikuatakinga na n'ah'okuruga. Bagamba abatooro there's a new song bugu bugu ekya Collins. Yes. Hati nyowe kinshobiire. Eh, but twaba twakitiire na na Eh, yeah. yeah, kinshobiire hati mame oba n'orunyankore oba n'orutooro oba n'oruki. A mixingire, a blendingire. They are very That's so hariho beautiful. It was hariho nice ebyeshongoro artwork. bingi, Yeah. hariho ebyeshongoro bingi eby'okublendinga. Yeah. Hati nk'ekye ekyeshongoro mutitiira Eh, ekya Prince Emma Prince Emma Waroya. harimu oruchori, harimu Oruswahili. oruswahili, harimu orujungu, Yes. harimu orunyankore, something big good kugira ngu buri omwe naarondamu ki eki Yeah. yaihayo. So banza okuba noosibira abantu baitu tubaase kuba nitugyenda. Nashemererwa munonga. So, sorry it's a pleasure to be here every Thursday. Nashemererwa munonga kwonka abantu baitu bisingira nyowe tinkabaragamba abantu Eh, bisingira. tontoka bashuba wakora Nyowe nyowe nkurugamu kuramutsya owanyu. engire ngu abantu baitu ba Kabale ntungamo. Mbwenu nimbakura timara n'okumanya. Abantu baitu ba Ntungamo, aba Bushenyi, Ishaka, Tanzania, Dar es Salaam, Eh, abo noine kuba oramutsya omu Morogoro, rurimi. Karagwe, Bukoba. Eh. Okay, ona nowanyu baramusi mu rurimi rwanyu bari mu Nawapenda sana, nawapenda mno. Asante kwa kuniangalia mtoto wenu Simba JK. Hata nenda kugira ngu twataha turiyo ntwakubasibura nikigamba nti omu rurimi Tunasema kwaherini. Tunaseme kwaherini mukuru w'ekyanga Rita MC Simba JK aha kamera twatiineho ekyoje eh, Asaph niwe yari aha kamera then omu kyoma na nyine Musali David owakabi ekimwakuba n'ekintu ky'amaani mingi munonga program egarukamu n'akadirisa otaruga aha TV West. Hello? Hello? Kwonka aka katsigazi kambeereire ki? Otiina orangira ngu oranyendiwe. Are you ready? Are you ready for me now? Are you ready? Otiina orangira ngu oranyendiwe. Are you ready? Are you ready for me now? Are you ready? Ngambira today, tawendenda tomorrow. Tell me what you say, what you say. Are you ready? Amasimu goratera ganduhize n'abanywani boona bakabize abo bitureba boona batumire boona batamirwe ndaterera ndikwija orakurura orakurura ndikwija ndaterera weza tombarira weza tombarira weza waba orenda kugira eki wagamba kigambe zisha kandi wareba ryarenga kyona kyona ekyo wayenda okirire Are you ready? Are you ready for me now? Are you ready? Are you ready? Are you ready for me now? Are you ready? Moto mukiga njagala tukundane In fact mugo wanyu tipo mukwano konka baganda Ndenda tutese nyowe niwe ndenda tugambe Ndenda tutese nyowe niwe namatujate Rugayo mburiri gurukamu mburiri egyo emboozi n'eyababiri ishombarire waba orenda kugira eki wagamba kigambe zisha kandi wareba ryarenga kyona kyona ekyawayenda okirire Are you ready? Are you ready for me now? Are you ready? Are you ready? Are you ready for me now? Are you ready? Say you're falling, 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 falling me for me. You say you're falling, you're falling, you're falling for me. Baby, baby, I am ready, ready. Stop it. Baby, baby, I am ready, ready. Are you ready? Are you ready? Are you ready for me now? Are you ready? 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 Baby, baby, I am ready, ready. Stop it. Baby, baby, I am ready, ready. Nkembura, nkemburabure.